aɖi ɖase le Tɔgbe Kekesi Ahiãku ŋuti. Tɔgbe Kekesi Ahiãku, amesi edzilawo na ŋkɔe be Bennett Kwame Ahiãku alo Kwame Kuma, ge ɖe Dzolo fiawo kple ame tsitsiwo ƒe habɔbɔ me esime woɖoe zikpuitɔ na Dzolo Tsime fiazikpuia le ƒe 1969 me. Anye ne eƒe ɖoɖo do ŋgɔ na ƒe sia, gake kuxi ɖeka eve ɖewo wɔe be mete ŋu dze edzi le ɣemaɣi o. Dzoloawo kpɔ dzidzɔ manyagblɔ aɖe le ƒe si gbe woɖo tɔgbe Kekesi, elabena wokpɔe dze si be ŋu nyui yeye aɖe ke na yewo. Edo go fia wɔnuteƒe aɖewo le fiaha me le ɣemaɣi, ɖewo abe Tɔgbe Keke Kofie, Dzolowo ƒe aƒefia, Tɔgbe Ruben Amegayao, amesi wogayɔna be Bigla Tsekuma, Tɔgbe Akɔtsu, Tɔgbe Degbɔe, ame yi ke wogayɔna be Kpeŋkpa, Tɔgbe Ɖake, ame yi ke wogayɔna be Dedela, Tɔgbe Felix Abɔbɔ, Kɔmla Foli kple asafo aɖewo abe Akpodzovu, Dzameƒe, Akplai kpakple bubuawo. Ke míeŋlɔ Blabugã Adekpuitɔ Kofi, ame yi ke míegayɔna be Nine be o. Togbɔ be metsi hafi ge ɖe habɔbɔ sia me o hã la, tsitotsito eye wòsrɔ̃ nu geɖe le ɣeyiɣi kpui aɖewo ko me. Mawu na nunya tɔxɛ tɔgbe ale gbegbe be eƒe nyagbɔgblɔwo kple aɖaŋuwo ɖea kpe le takpekpewo me. Meɖoa nu dzoe dɔa alɔ̃ le egbɔ o. Le esia ta wotiae be wòanye fiateƒenɔla esime Tɔgbui Prempeh Enelia, Doloawo ƒe fiagã, mu zi le míaƒe nutoa me. Etsɔ moveviɖoɖo kple aɖaŋu detotɔ wɔ dɔ abe zikpuitɔ alo fiateƒenɔla eye mekpɔa ame ŋkume o. Tɔgbui gblɔna ɣesiaɣi be, Tababla la, aƒee wòtsona, elabena exɔe se be esia koe ate ŋu ahe ame nɔewo gɔmesese, lɔlɔ̃, kple ŋgɔyiyi vɛ na dzoloawo. Eƒe didi vevitɔe nye be yeato mɔ ɖesiaɖe nu ahe ɖekawɔwɔ kple ŋutifafa ade dzolo kple du bubu siwo ƒo xlãe la dome. Togbɔ be.